Ripengrang, nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa salam. Ripengrang, dingtangmancha da·alo anga, na·simang angni channel changsaba darangni bia ka·akoba nikkujawa. Mo, da·o dipet anga darang biachi attend ka·aba dongjani gimin. Niginba da·alo anga ia angni nogipa, ian chinga angni atchu sagini nok ian, atchu janggani nok, atchu sagi janggani nok. Da·o angni nogipa, angni adeni bi·sako bia ka·enga, ia Tapa A·gitchako, ian Tapa A·kingo donga, ian Mendi, ian Tapa Darenchioni dakbagipa rama mo. Nigimingna da·o ian biaona re·bara, ia angni nononi bia donga. Nigiming na·simang nikatna gita man·gen, ia manderangba napangtokengjok. Niginbana iachi bakara ian bisongni nok. Niginbana iachi ong·aha, iachira bia ka·chaknagipa stage-rang. Unigimin hai ripengrang, ia bia ka·ani video-ko niangna. We decided on a forever love, Chelsea and Johanan. Niginbana iachira ong·aha photo booth, ian cake, aro ian bia ka·gipa stage. Nigiming ripengrang ian ia bia ka·gipani ade ma·angni, ia nono ma·angni nokchi napgipa gate. Nigimingna na·simang nikna gita man·gen ian biana re·bagipa guest-rang mo. Ian da·o biana tom·bagipa mo. Nigimingna iachi ian ade. Iachi awang. Nigiming ripengrang iachira ian ong·aha mi cha·chakna dingtangmancha ia chawarirangna taria. Ian nichimo ripengrang, da·o biaona re·bagipa ian mo. Guest-rang jekon aganchimo hai ma·drangrang. Mama. Ya, mama, angnide dada. Dada Wilford. Ripengrang, ia nono Chelsea aro iachi chawari gital Johananni biaona re·bagipa ian mamatang dal·batgiparang. Iachin mamatang aratang gimikan. Oe. Ian mo, me·chikni nono Chelsea-ni mamatang adatangrang. Ia jakrachira ong·aha ian mi cha·na tarigipa. Ian ripengrang da·o chawariko nichaksoengjok. Sokbana bang·jaengjokna. Ian flower bouquet-rangna ripengrang. Ian uno mang patgen. Chawari re·bagiparangna. Iachi ian nono LB abigipa. Iachi abigrimchi ian ma·gipa. Ade ambigipa. Aro ian gimikan ambigipa. Ma·degiparang ian chawariko nichaksoengjok. Iara Reverend. Ian chawarigiparang re·baengaha. Namanya apa? Ian me·asani chawarini ma·gipa pagiparang, mahari ma·drangrang. Why wouldn't I come in? Ia chi mi dangdike sachi on·giparangna. Ian dingtangmancha ia chawarini mahari. Ian ripengrang da·o ia bia ka·chakgipa biapo. Gogerman Groom, John Lister Sengkon. Bride, from hymn number 1 from this program, from hymnal number 31. Shall we all stand up in English? Genesis chapter 2, verse 18, 21. One by one, okay? I will read for Psalm number 117. Ra·benggipa Sastroni bakko poraiatna. A·bachenga odhai 2 pod 18 aro 21oni 24. Aro Jehova Isol inaha, ua mandeni saksan dongara namja, anga una dakchakgipako chong·motan uni jorako dakgen. Aro Jehova Isol mandeko namen tusi dakbataha, aro unon ua tusibeaha. Unon ua uni guasu ge·sako ra·e, uni biapo be·enko dakaha. Aro Jehova Isol mandeoniko ra·gimin guasuko me·chik saksako dake, uko mandeona rimbaaha. Unon mande inaha, ia angni grengni greng aro angni be·enni be·en. Iani bimung me·chik ong·gen, maina iako me·asaoniko ra·aha. Iani gimin mande an·tangni paako aro maako wate jiktang baksa donggrimgen aro uamang be·ensan ong·gen. Gnigipa poraianiko poraiatna. Johan odhai 17 pod 23. Johan odhai 17 pod 23. Anga uamango aro na·a ango, maikai uamang saksan ong·e chu·sokgen, aro angko na·a watataha, aro anga na·a jekai ka·saaha. Dakgipa programko chu·sokatna na·simangni chu mikkang gnangbee, ia somai chu·sokatna gita man·enga. Aroba chingni mande ra·ako man·na kragipa magistratekoba mitelna gita kusi ong·a, mitela ma'am. Respect. You have to respect. You have to have your integrity, respect, and trust each other. You have to put your whole faith on each other. Everything, whatever you have, you have there. We are there. We are elders, and we are elders. Any problem within between you, you tell to us. We are all elders. We are there for you. So we just hope everything for the best of their life. They'll be smiling. All the best for them and for their family. So now what we'll do is, we'll all smile and clap our hands for them. Please, one, two, three. That's good. That's good. Okay. May your life be full of happiness, of joy and sorrow. Ikonke namen kusi ong·beana. Nenge bia aganengachim, ia katchabegipa sal somairangko nian, dingtangmancha ia an·chingni Kristo, an·chingni toromni gita aganena, Johanan Lister Singkon aro Chelsea R Marak. Iamangko bia ka·atani programo. Myself, I'm Mr. Johannes, father. So, firstly, I would like to congrats both these newlyweds. So may God bless you. And I, on behalf of all my family members, would like to express my gratitude to Chelsea's family members and everyone who are all here. And may God bless each one of you. So with these few words, Love and concern for your husband never fade away. Glory to God. Ian jaksidamko paktode ian oiha. Anga ia gamchatgipa sonani jaksidam gita ia mangni saksa sakgipinna ka·sani pangnaba bon·angjachina. When I look into your eyes, it's like watching the night sky or a beautiful sunrise. But there's so much they hold, just like the most stars. See that you've come so far to be right where you are. How old is your soul? Well, I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. Still looking up. Then you're needing your space to do some navigating. I'll be here patiently waiting. See what you find. 'Cause even the stars, they burn, the sun even fall to the earth. We got a lot to learn. God knows we're worth it. No, I won't give up. I don't wanna be someone who walks away so easily. I'm here to stay and make the difference that I can make. Our differences, they do a lot to teach us how to use the tools and tools we got. Yeah, we got a lot at stake. And in the end, still our enemies, we made a stand for us to work. We didn't break, we didn't burn. We had to learn how to bend without the world giving in. I had to learn what I got, what I'm not, and who I am. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. I'm still looking up. Well, I won't give up on us. God knows I'm tough enough. We got a lot to learn. God knows we're worth it. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. Thank you. Kusi ong·a ine aganenga. Aro anga iako pangnaba gualjawa. Aro nang·ko je a·sel obostarangoba watgaljawa. Ian dakgipa chakani on·kangani gitpor ong·a. Thank you very much so much. Mitela bra. Ia somoini bako joljol anga short ekjon. exhortation-na somaiko ra·gen. This time I will be giving a short exhortation. This will be in the perspective of our Christian. Ia somaini bako anga an·chingni bebera·ao pangchake Kristo an·chingni Nogipa Jonggipa mangna Jisusni bakrangko poraiachim iano husband in our lives. We know that. We know it very clearly. No one can forcefully have a wife or husband in our lives. Therefore, I would like to remind our sister and brother, according to scripture, as we have heard from reading, it is not good for man to live alone. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Whatever you can share, you support. Ian bride aro groom, chawari aro namchikrangni jinma meliemingna photo ka·engana. Ia nibo ripengrang ian ge·da pura north-oni mateming. Ian nangdike sachi on·enggiparang. Iara wak maichim me·aming. Wak me·a meseng. Wak me·a meseng. Iara ong·a wak bibik kapa. Iara ong·a gimikkode poraiangjawaha. Ian ripengrang cha·anirang nibo. Da·ode ian chawarini manderangsa cha·kuaenga. Ia chi ong·aha ian na·tokrang. Ian groom-ni family cha·enga da·o. Ian after wedding photoshoot-na re·angna mehana. Ian ripengrang da·oba ian bia ka·gipaon, negenbana ian indita bilsi ru·utani ja·mano ian angaba A·chikrangni biako cha·angjok. Negenbana me·asade ian gipin jatsa Khasisa. Negenbana ia da·o ian angni nogipani bia ong·ani giminsa attend ka·aijok. Negenbana photo-rangba, video-rangba ka·a, an·tangkon wedding photographer-rang dake nikkuljok. Skanggipa changna nike biarango video ka·e nia. Jeba ong·china ripengrang ianmo da·o na·simang manderangkoba nikatenga. Nigemingna congratulations to the bride and the groom, Nono Chelsea and Johanan. Nigeming ripengrang iasan da·alni video-de iamo anga ia bia ka·ani video-san ong·aia. Unigimin nisoenggipa sakantikon mitelbea. Aro ka·sapae like, comment, share aro subscribe ka·atna gualnabe. Aro angni Insta aro Facebook page-ba ia ka·mao donga, ukoba ka·sapae follow ka·atpaode mitelbegen. Unigimin ripengrang, da·alni video-de ianon dontongainaha, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Pilakkon bye bye.